Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Dimans le 20 Out. Parey labitid, nou demar bilten avek bann gran tit pour konmanse. Sekter lagrikiltir Sesel i anvizaze servi plis teknolozi alavenir pour ogmant prodiksyon lavyann lokal. Levek Dyosez Port Victoria Alain Harel, bann pret ek leser osi byen ki bann diferan group dan kominote katolik in aprann lo linisyativ Laferm Lespwar, en proze ki target bann adik drog ek lalkol. En karantenn zenn anbasader finansyel in resevwar zot sertifika, sa i apre ki zot in swiv en kour 3 an dan progranm ledikasyon finansyel ki Labank Santral in organize. Nou pas lo bann detay. Alavenir pou annan plis laferm ki pou servi teknolozi pour zer zot zannimo. Se Departman Lagrikiltir, eskiz mwan, pe travay avek fermye pour ankouraz zot pour servi plis teknolozi e inovasyon pour ogmant prodiksyon lavyann lokal. Minis responsab pour Lagrikiltir Flavien Joubert e son lekip in ganny sans vizit laferm Fresh Cut Val d'Andorre, ki'n enplimant litilizasyon teknolozi pour sonny bann koson. Bann pti koson fek ne de trwa zour avan, zot ankor tipti e pe bwar dile zot manman. Me letan pour dormi, tou bann pti koson i al anba en lalimyer ki so. Sa sistenm antye i ganny kontrole par en sel fermye lo en konpiter. Sa fermye i aziste tanperatir pour reste ant 22 e 24 degre, e sa konpiter i kontrol sa batiman pour asire ki i reste dan sa tanperatir. Temperature, outside temperature, temperature set point. We set it. We leave it at 22, 24. Baze lo tanperatir deor, sa sistenm i otomatikman aziste tanperatir anndan, i ouver delo pour rafresi koson letan i tro so, e en kalite rido ki monte e desann depan lo tanperatir e divan deor. Menm sistenm manze e lalimyer i kontrole par konpiter. Lalimyer i alimen otomatikman letan pour manze e tenyen letan pour dormi. Kondisyon lavi sa bann koson i ekspekte ogmante bokou par sa teknolozi ki asire ki sa bann koson i viv an konfor a tou moman. Sa nouvo sistenm i pe ganny servi lo Freshway Farm, Val d'Andorre. I en mwan depi ler zot in konmans servi sa batiman pour bann koson ki pou fer plenn atraver en mwayen artifisyel, parey nou dir an Angle, artificial insemination, e pour bann koson ki pou met ba. Tou le semenn, wit koson i met ba, ki asire ki tou le semenn zot annan apepre 100 pti koson pe ne. Achille Corgat i propriyeter Freshway Farm e in pran sa metye apre son papa. In deside pour al ver en sistenm teknolozi pour asire ki i annan pli bon kondisyon pour fer grosi son koson. Avek sa sistenm, i vwar ki i annan mwens defi e problenm ki asosye avek en laferm koson. Mon mortalite an term pti koson, depi ler i ne ziska ler nou sevre pour sa mwan, i preski zero. Savedir nou pa pe ganny okenn krazman, okenn problenm lafreser, akoz i ganny kontrole. Mon satisfe akoz en keksoz ki nou'n remarke la osi, ler nou al kot bann lotel pour nou vann lavyann, ok, wholesale ek bann lotel, nou montre zot sa fasilite, nou zot gete, akoz lotel i konn zis lavyann enporte li. Sa lavyann lokal la i difisil pour penetre sa lotel. Konman zot war sa, they just go, "Wow," you know. So i montre ou ki si detrwa nou, nou fer koumsa, pour dir ek sa bann lotel be gete, i annan dimoun Sesel ki pe fer bann keksoz ki byen, hygiene, prop, ensi de swit. Alor ou bezwen fer en zefor pour aste keksoz avek fermye lokal. Dan zot vye batiman, zot ti annan en problenm lera e zwazo ki ti antre e manz apepre en bal manze zannimo par zour. E zot ti anmenn tou kalite bakteri e maladi kot bann koson. Selman, la avek sa nouvo batiman, sa problenm in konpletman rezoud, akoz zot napa okenn landrwa pour antre. Zot osi annan en batri ki kapab kit sa sistenm marse ziska 48 erdtan an ka elektrisite PUC i koupe. Msye Corgat in fini konmans konstriksyon lo en lot batiman ki pou osi servi teknolozi, me sa enn pou fer gra bann koson. Pandan zot vizit, lekip Departman Lagrikiltir ti satisfe avek sa linisyativ pour servi inovasyon e teknolozi pour ogmant prodiksyon. Son bezwen pour travayer in redwir vreman, vreman bokou. E pour sa kantite zannimo ki annan la, i bezwen zis enn oubyen de travayer. Akoz i pe servi teknolozi, i pe servi bann nouvo teknik, i pe servi bann nouvo lekipman, ki fer ki son loperasyon i bokou pli prop, i bokou pli efikas, e i osi annan mwens demann pour, par egzanp, travayer etranze, ki en gro konplent ozordi. Alor pour nou, sa i en keksoz ki en endikater kote nou merit ale lagrikiltir. Nou merit vwar ki mannyer nou vin efikas e ki mannyer nou bann fasilite ki nou annan Sesel, ki lo en pti, pti lespas, i kapab donn nou en rezilta san ki nou bezwen demann plis lespas, me anmenmtan osi, ki mannyer nou kapab redwir nwizans. Parey la nou pe debout, ou a realize ki bann nwizans ki normalman asosye avek prodiksyon koson, i pa vizib ditou, i pa aparan. Alor, i enportan ki nou kapab ganny sa byen. E ozordi, sa ki nou pe vwar la, i en legzanp kwa ki nou kapab fer byen. E nou, lentansyon se travay avek sa propriyeter e osi anmenn bann lezot dimoun ki enterese dan prodiksyon pour zot servi sa bann legzanp, pour zot devlop zot prop loperasyon osi. Akoz mon krwar nou kapab fer li bokou plis Sesel e nou kapab fer li bokou pli byen, me fodre nou partaz konesans e sa i en kalite konesans ki mon krwar i merit ganny partaze avek tou bann dimoun. Pour isi Sesel, this is the first of its kind. Bann dernyen teknolozi pe ganny servi pour elevaz koson. E enn bann fason pour bouz pli devan, se an servan nouvo teknolozi. E vwala ki nou'n war la, new high-tech agriculture in livestock production. E sanmenm sa ki nou pe ankouraze, an servi nouvo teknolozi, ou pe ogmant lakantite prodiksyon. E sa i pou fer ki ler ou annan maksimonm prodiksyon lokal, e ou annan konsomater ki pe konsonm prodiksyon lokal, e sa i kapab vin en rediksyon dan enportasyon. Gouvernman pe konsider nouvo mekanizm pour siport inovasyon dan sekter lagrikiltir ki zot pou anonse pli tar. Levek dyosez Port Victoria, Alain Harel, bann pret e osi leser, osi byen ki bann group ki form parti Komite Katolik, in ganny sans aprann lo progranm ki ed bann fanm ek zonm adik drog ouswa lalkol pour arete servi sibstans. Sete Monsenyer Romualdo, eskiz mwan, Romualdo Kujawski, baze Brezil, ki'n konmans sa proze ansanm avek anbasader Vatikan pour Sesel, Monsenyer Thomas Graisa. Atraver plante e okip zannimo, en dimoun i kapab devlop bann nouvo karakteristik e valer, tel ki pasyans, lanmour ek determinasyon. Zisteman, Monsenyer Thomas Granza, ansanm avek Monsenyer Romualdo Kujawski, i eksplik diferan group dan kominote katolik ki travay i enn parmi bann pilye dan proze leksperyans terapi Laferm Lespwar. Monsenyer Glanza i dir ki sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki'n koz avek li lo problenm drog isi Sesel e demann li bann propozisyon ki legliz i kapab fer. Pandan sa rankont, bann ki ti prezan ti osi eklersi zot doutans par demann bann kestyon. Quand j'ai présenté mes lettres de créances au président de la République en février, c'est lui-même, le président, qui m'a parlé de ces problèmes et il m'a demandé si l'Église peut faire quelque chose. Alors, je dis oui, j'ai déjà une expérience dans d'autres pays et je peux le présenter ici. La Fazenda da Esperança, ça veut dire la ferme de l'espoir. C'est une communauté thérapeutique pour tous ceux qui ont le problème de la dépendance de la drogue. C'est une communauté fondée au Brésil et pour cette raison, nous avons invité Monseigneur Romuald Kujawski, évêque émérite de Porto Nacional au Brésil, pour partager avec nous son expérience avec cette communauté. Il y a 150 communautés déjà. Ici, dans la région, il y en a à Mozambique, au Kenya, en Afrique du Sud et dans d'autres pays africains. Sa proze i pour bann madanm ek msye a laz 18 an a 59 an ki annan en adiksyon swa ek drog oubyen lalkol. I en proze ki dire pour 12 mwan. Sa proze i annan trwa laspe. Sekreter Sant Dakey de la Rosière, Dinaz Van de Lens, i enn parmi ki'n partisip dan sa rankont. Pandan sa 12 mwan, i en total detoxification, konmsi ki mannyer mon'n konpran li. Savedir la ou napa okenn sibstans, napa okenn medikaman, nanryen. Ou bezwen annan sa lanvi pour antre dan sa progranm, pour sorti dan sa ladiksyon. E i annan trwa pilye, travay lo trwa pilye ki enteresan. En pilye travay, savedir zot travay fizik, dan lagrikiltir, lortikiltir, elvaz bann zannimo. E anmenmtan zot pe, pour soutenir zot kominote. konmsi pour ganny sa manze pour zot kominote. Dezyenm pilye ki osi enteresan, se viv an fanmir. Viv an fanmir pour ganny responsabilite, larespe, konpran ki mannyer ou viv an kanmarad, parski i annan kantite bann adilt ki ganny rezete. So, ganny rezete, prezan ou bezwen konn aprann viv ansanm. E trwazyenm, i spirityel, parski nou pa kapab zis geri en dimoun fizikman, nou bezwen geri enternman nou lafwa, nou leker. E nou ed zot spirityelman pour zot kapab konnen ki mannyer pour viv avek lanmour, sa lanmour Zezi. So, sa trwa laspe, mon krwar, i vreman enteresan. Isi Sesel, Centre d'Accueil de La Rosière i sa lasosyasyon ki travay avek bann dimoun adikt pour ede tir zot dan lenfliyans, ki an egzistans depi an 2009, me ti fermen pour rezon COVID e reouver resaman. Petet ki CAR i panse lo la? Well, i en zoli inisyativ, en zoli progranm ki definitivman sa bon, nou tou nou ti a kontan vwar li materyalize, me selman nou bezwen gete ki bann challenges ki nou kapab annan, ki bann defi, parski pour fer sa, i pou annan en kou finansyel, i pou annan osi resours. Nou bezwen annan bann dimoun angaze e nou bezwen fer li dan en fason ki i pou kapab soutenir li pour on the long run. Nou pa kapab konmans en keksoz apre larg li lanmenm la. So, i annan en kantite keksoz e mon krwar CAR avek ladiosez, zot a bezwen asiz ansanm, diskite, met tou bann pwen lo latab e gete, e si vre nou santi nou kapab fer li, why not? Nou a fer li. Proze La Ferme d'Espoir i ankor an diskisyon pour gete si isi Sesel pou kapab ofer sa servis. Plis ki en karantenn zenn anbasader finansyel sorti dan diferan kous sosyete ki'n swiv progranm ledikasyon finansyel ki Labank Santral in organize, in resevwar zot sertifika. Sa bann zenn ti dan kat group e zot in fer plizyer proze ki edik e sansibiliz popilasyon lo ledikasyon finansyel e osi lenportans zer byen zot bann finans. Sa progranm in al pour 3 an e bann partisipan ti resevwar zot sertifika dan en seremoni ki ti fer kot Labank Santral Zedi apremidi. Dan son vizyon e lobzektif pour pli byen edik popilasyon lo fason pour pli byen zer zot finans, Labank Santral ti lans en progranm ledikasyon finansyel pour bann zenn anbasader finansyel. Sa progranm ti konmans le 24 Fevriye 2021, me avek pandemi COVID-19, Labank Santral in bezwen donn plis letan pour bann partisipan pour kapab travay lo zot proze. Ti annan kat group kot partisipan ti travay lo zot proze pour sansibiliz popilasyon ki mannyer pour zer zot finans e fer lekonomi parmi lezot ankor. Sa ti par desen anime e video parmi lezot ankor. Sa bann zenn anbasader in travay avek plizyer lazans e lorganizasyon, sirtou bann etidyan lekol, pour realiz zot proze. Sete Gouverner Labank Santral e son de depite ki ti prezant sertifika avek sa bann zenn anbasader. Kit Mondon i donn plis leksplikasyon lo proze ki son group in fer an servan desen anime pour sansibiliz dimoun anver bann danze ganny vole atraver tranzaksyon banker lo internet. Ti annan sis comics ki nou ti met dan Nasyon avek Today apre on social media, ti baze lo diferan topik relevan at that time, letan nou ti pe fer bann comic parey sa enn ki la. Ti en lepok kot ti annan en ta scam, en ta bann mesaz dimoun pe gannyen, zot in ganny en larzan, anvoy detay personnel pour zot kapab ganny sa larzan. Bann tips, mannyer pour zot fer sir pour zot pa fall pour sa bann scam, akoz at that time ti annan en ta. E i pou toultan relevan akoz toultan ou pe ganny en mesaz ki ou pe ganny keksoz, selman an realite napa personn pour donn ou keksoz pour nanryen. Nou ti fer this comic pour montre lenportans of submitting your KYC, why it is important for the banks to have your KYC, avek zot detay lo la. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir sa proze i enn ki vreman enportan. Sa bann komik i pou toultan reste relevan e pou kontinyelman ganny servi konman bann mwayen pour nou sansibiliz piblik, pour zot pa tonm dan sa bann latrap, sa bann scams ki pe vin de plizanpli, vin pli anbisye. So nou le ki zot fer sir ki zot pran kont sa bann keksoz. E lo lenformasyon pour donn bann labank komersyal e lezot lenstitisyon finansyer, sa i en keksoz ki toulezour dimoun pe fer fas avek. I pa en keksoz ki labank pe konnen antre dan ou sitiasyon prive, me i en eleman ki enternasyonalman tou lenstitisyon finansyer ki pe donn en servis piblik i bezwen fer sir i konn son kliyan byen, akoz bann diferan labank i demann lenformasyon. Sarah Marie, li, i ti dan group kot bann zenn anbasader ti travay ansanm pour fer en video lo lenportans fer lekonomi. Mon pe servi hotspot, mon larzan lekol i antre lo la pour fer ou bann shopping online, non? Ki arive la? Ke manmzel pe fer sa malelve, akoz i annan en kont ki mon'n ouver pour li, prezan i pe fer larzan lo la. Prezan mon'n servi, mon'n fer en pti tranzaksyon, mon krwar mon'n touy li. Ou'n servi konmsi normal, ou'n servi trwa larzan, normal. Ale, fodre ou kriye. Pa kestyon kriye, Dad. Mon ti'n byen dir manman boner pour dir mon pe servi sa larzan pour mon fer savings. Nou ti'n byen agree. La sel kou deside fer ou bann shopping, servi trwa larzan. Konmsi normal. John, ou tande? Ou war mannyer pe koz ek mwan? Kali, tyonbo en kou. Si manmi servi en larzan, nou ava aranze, nou ava rann ou larzan. Pa fodre ou fer tou sa la. Nou annan problenm larzan isi. Swa servi tou larzan pour gamble, ouswa zis fer shopping online. Kali. Nou'n ganny sans aprann en ta lo kote finansyelman li menm e lo kote bann diferan servis finansyel ki annan dan pei, kot nou kapab apre share sa ki nou'n aprann avek nou bann friends, avek dan kominote osi, pour edik dimoun about financial education. Pour en zenn, in ed mwan kapab konsantre en pti pe pli byen lo mon kote savings, e mon'n aprann bann diferan forms of investment ki nou annan dan pei. Letan i ti pe adres bann partisipan ki ti prezan kot sa seremoni, e osi bann ki ti pe swiv virtyel, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti felisit e remersye zot pour zot partisipasyon e lakonplisman dan sa proze. Manmzel Abel i dir i kontan ki lobzektif Labank Santral pour edik sa bann zenn anbasader e popilasyon lo ledikasyon finansyel in aport fri. Pour nou, i tre ankourazan sa ki nou'n war zot in fer, akoz zot in anmenn en diferans, e zot pe anmenn en diferans. E pour mwan, sa ki mon'n war i bon, se ki zot in konpran sa konsep enklisivite, akoz nou le ki tou dimoun dan lasosyete i konpran kwa finans, i konpran kwa lekonomi, akoz nou toultan nou le ki dimoun i byen enformen, e ler zot tann bann polisi ki gouvernman oubyen Labank Santral pe met an plas, zot pou annan en pli bon konprenezon. Nou pou kontinyen avek sa progranm, wi, nou pou annan en dezyenm edisyon. Kwa ki nou pe fer la, se anmas bann rapor avek sa group ki'n partisipe la, akoz i annan bann loportinite ki zot in war, bann lide ki zot in mete, osi bann kontrent ki zot in fer fas avek, ki nou pe pran kont pour nou amelyor sa progranm, e petet par lannen prosenn nou kapab lans dezyenm edisyon, e nou ankouraz tou zenn pour zwenn sa progranm. E lo sa not nou dir felisitasyon tou bann anbasader. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar ansanm avek son lekip in rankontre avek ladministrater Lorganizasyon Enternasyonal pour Lafrankofoni. Sa i avek bi evalye bann liv spesifik ki zot kapab donn Sesel. Sa i apre ki sa ladministrater in fer en vizit dan diferan bibliotek lo Mahé, Praslin e La Digue ki tonm anba Bibliotek Nasyonal. Plizyer lanfaz resaman i lo donasyon liv anver Bibliotek Nasyonal. Zisteman, en ladministrater Lorganizasyon Enternasyonal pour Lafrankofoni, Quitterie de Roquefeuil, in pas 3 zour pour vizit bann diferan bibliotek lo Mahé, Praslin e La Digue ki tonm anba Bibliotek Nasyonal pour diskit avek bann diferan biblioteker pour l'OIF konn bann liv spesifik ki Sesel i bezwen. Sa i avek bi pour l'OIF apre fer en donasyon. Toutes les équipes que j'ai pu rencontrer parlent avec beaucoup d'affection et d'intérêt de toute leur collection, avaient une liste très longue des livres qu'elles souhaitaient avoir en plus pour répondre au mieux au public. Ça ne sert à rien d'envoyer beaucoup de livres qui ne seront pas lus, donc il faut être très méticuleux dans la sélection des livres. C'était vraiment l'objet de cette mission. Donc, ce qu'on va faire dans les jours et les semaines à venir, ça va être d'affiner cette sélection, notamment les livres en créole qui pourront venir compléter les collections en français qu'on a, qui sont déjà en partie constituées. on va aussi sélectionner des livres sur les Seychelles, c'est-à-dire à la fois des livres d'auteurs seychellois. C'est important que les livres des auteurs nationaux soient disponibles dans les bibliothèques pour tout le monde, et aussi des livres, bien sûr, qui parlent des Seychelles. Donc c'est cette sélection qui va être faite dans les semaines à venir. Ensuite, l'étape suivante sera, bah, d'acheter les livres et ensuite de les faire relier. C'est que tous les livres qui sont envoyés par l'OIF sont des livres neufs, bien sûr. Et dès que les livres sont prêts, complétés avec des jeux aussi, des posters, des expositions et un kit numérique aussi qui pourra donner accès à des ressources en français, à des émissions notamment, et puis des livres aussi, mais de manière peut-être plus attractive à l'heure du numérique. Donc voilà, une fois que tout ça sera prêt, on enverra aussitôt les livres ici, dans quelques mois. Biblioteker prensipal, Anne-Marie Robert, i dir ki bann fasilite tradisyonnel ki ti egziste dan Bibliotek Nasyonal pou reste parey e pou osi annan bann nouvo lasal e fasilite. Nou pou annan en lespas ki nou ti napa avan, ki nou'n prevwar. Sa se en lespas kot bann ansenyan, bann edikater i kapab vin akonpanny zot bann etidyan. Nou'n prevwar en lespas kot nou kapab fer legzibisyon. Nou annan en IT room kot en lecturer, en dimoun i kapab vin donn training. Nou annan en lespas zis pour bann zanfan avek en kwen pour bann vreman pli pti. Nou annan en lespas pour bann adolesan, en lespas pour adilt. Nou annan osi en lespas kot bann serser i kapab vin konsilte bann liv fon lokal. Apre nou'n rezerv en lasal osi kot bann etidyan i kapab vini dan lasal ferme trankil. Ti pou annan bann lasal ki lib akse, ki free, me i pou annan osi ki pou annan serten kontribisyon pour permet Lenstiti Kiltir kapab manage sa bann lespas. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, i donn detay lo kan ki manm piblik pou kapab servi fasilite Bibliotek Nasyonal. Lafen Out, nou, laplipar dimoun sipoze antre e bann liv avek bann materyo i pou konmans ganny enstale. E nou prezimen ki ver fen Septanm, bann dimoun i kapab konmans vin frekant bibliotek. Me tout an dizan sa, i pa pou konplet. Wit scouts ki ti'n al partisip dan 25enm World Scout Jamboree 2023 an Sid Kore in retourn dan pei. Sa Jamboree i en rasanbleman bann group scouts atraver lemonn, kot zot in fer bokou aktivite. Sa bann aktivite in al pour 2 semenn anba tenm Draw Your Dream. Se Stanio Arissol, en manm scout lekip Sesel ki ti ganny premye plas dan en ladans kot i ti enpresyonn bokou. Dan sa ladans, i ti pe bataye kont kat lezot partisipan sorti diferan pei. Sa ki zot war i pli bon, zot ganny sa sapo ki la. Bann dimoun mentor. Prezan, mon'n danse, i annan en skill ki mon'n fer ki zot in kontan, prezan zot in swazir mwan pour premye. Mon santi mwan konfidan, akoz mwan en dimoun ki danse, mon pa zis volonterman pour mwan. Mon santi mwan konfidan. Stanio letan in vini, in fer en backflip laba devan, nou'n fini konnen konmkwa la Sesel pe al gannyen la. E nou tou nou ti byen kontan, konmsi nou ti fyer konmkwa Stanio i sorti dan nou pei e ti byen gou. Sa Jamboree ti loportinite pour fer nouvo zanmi, aprann diferan kiltir, fer lesanz avek diferan pei e devlop bann abilite. Sid Kore in pey tou tiket pour sa wit adolesan ek sa dimoun ki ti responsab zot pour Sesel vin partisipe. Jamboree ganny fer pour lesanz bann aktivite ki nou, nou fer dan nou troop, nou fer, bann zanfan i vin, bann lezot pei partisipe. Lezot pei fer pour zot, nou osi nou aprann sa bann sanson, nou aprann sa bann zwe, bann game. Akoz pli tar nou zwe sa bann game isi, letan nou retourn Sesel dan nou troop. OK? Apre, ti annan lesanz langaz. Zot aprann langaz ek kanmarad, i annan marmay in konnen de pti bann mo. I en leksperyans eksitan, mon kapab dir, akoz i en keksoz one in a lifetime, ki pa tou moman i kapab ganny sans pour ale. Mon'n aprann de trwa langaz osi, bann langaz Korean. Mon'n aprann zis de mo, i annan enn mon'n bliye. I annan thank you, an Korean i dir kamsahamnida. Lo sa kote kiltirel, Sesel in montre diferan ladans e prepar bann pla ki lezot pei ti kapab goute. pla, zanfan ti ganny, nou pa kapab deplase ek pwason pour kot nou pe ale, nou ti anmenn nou bann tuna. Tou zanfan ti anmenn trwa bwat tuna, enkli mwan menm. Nou ti fer boulet pwason. Mon ti anmenn mon kari pile, mon ti anmenn mon bann zepis, laba nou ti ganny zonnyon, delwil. Nou ti fer boulet pwason. Apre mon ti anmenn lantiy, akoz ou konnen nou Seselwa, lantiy ek nou graton. Mon ti anmenn mon de pake graton, mon de pake lantiy. Savedir nou ti fer lantiy graton, boulet pwason, apre ti annan diri, diri laba i donn nou bann sos diri. Pour nou pwason, vreman ti kontan, ti fini. Bann partisipan Seselwa in osi ganny sans pour gout pla lezot pei. Mon'n aprann ki i annan pei parey Mexico, zot kontan manz en ta piman. Parey letan ou al dan zot stall pour aste de trwa manze, zot annan bokou kalite piman, diferan kalite piman, i annan pli for, i annan pa tro. Apre i annan pei ki vreman friendly. Tou dimoun i friendly, omwen i annan i pli friendly, sirtou bann Korean menm. Zot in osi profit sa loportinite pour al vizit diferan landrwa Sid Kore pour aprann plis lo kiltir sa pei. Bann diferan landrwa ki nou'n al vizit, i pa bokou landrwa, omwen i plis bann liniversite avek bann mize, e i ti enteresan omwen. Dan museum, ti annan bann mask, i annan bann structure, like bann vye keksoz, konmsi, like, ki pe represent zot, konmsi ki ti annan dan zot pei. Tou manrmay laba, zot pli kontan staff Sesel. Zot pou vin rod nou partou dan tou pti kwen, zot vin rod nou kot nou campsite kot nou ti ete. Zot pou vin rod nou pour demann nou scarf oubyen nou badge. Mon'n exchange, annan sa enn ki la i sorti Switzerland. Sa enn ki la pour Korea. Sa enn ki la tou manrmay ki dan kan in gannyen avek sa waggle ki la. I en waggle Jamboree, avek son scarf tou. Apre sa scarf ki la, i sorti Brezil. Bann aktyalite enternasyonal parey gro lasaler ek siklonn pa'n tro afekte zot sezour. Zot met bann karpet ater pour kapab asize, e anler i annan bann pti sprinklers ki tanzantan i vin on, i spray en pti gin delo, apre i tenyen. Lo pour sa typhoon, li ti dir nou pour sa gro alarm pour sa pour wake nou up. E nou pa'n annan sa tro, manrmay pa'n tro per zot. Akoz in donn nou de zour pour devakye. I pa ti ankor tap nou. Prosen World Cup Jamboree pou fer 2027 an Pologne. Nou aprezan rankontre zenn artis Sylvius Laporte ki'n lans son premye legzibisyon avek en douzenn tablo lapentir. Sa legzibisyon pe fer kot lotel Laila Anse Royale e seremoni louvertir ti fer Vandredi apremidi. Lanatir, lobze, ensi ki dimoun i serten keksoz ki bann viziter i kapab apresye dan travay Sylvius Laporte. En lot keksoz se sa varyete kouler ki in servi. Sete sa zisteman ki ti atir Sylvius ver ler i ti vwar enn son ansenyan pe penn an servan diferan kouler. I ti annan zis 8 an. Mwan menm mwan, an grandisan, mon pa ti pe mazinen si mon pou pratik sa la o profon parey mon'n arive fer la. Selman i en keksoz ki mon krwar en kado ki mon'n gannyen. So, mon pe servi li konman en lavantaz pour piblik war en pe e anmenn sa latmosfer pozitiv pour piblik. Parey dan mon bann travay pou war souvan bann bright colours. E mwan mon panse ki bright colours i anmenn en siny pozitiv. Li menm li ki anmenn sa latmosfer, i atrakte dimoun byen, mon kapab dir. I pa par kwensidans ki non sa legzibisyon i The Beginnings. Sylvius, aze 22 an, ti graduate lannen pase konman enn bann meyer etidyan apre ki ti'n konplet son letid avek Lenstiti pour Lar, SIAD, an 2021. I ti osi sorti setyenm dan lemonn pour A-Level Art and Design. Me sa legzibisyon i konmans en nouvo sapit pour li. Tou koman dir, letan mon pou fini mon letid pos-segonder, mon pou fer mon legzibisyon avan ler mon al pran mon study aprofondi. Bon pe letan mon pe espere pour mon al gete kwa ki zot annan pour ofer mwan, mon pou al pour fine art definitivman. Me selman, pa zis fine art. Ta keksoz kapab atrakte mwan, parey annan skilptir, enstalasyon, tousala. Dan mon legzibisyon, i annan bann nouvo stil ki en pe nouvo isi, ki mon pa ankor war petet bokou bann artis pe etabli zot avek. E se sa ki mon anvi sey fer, pran sa ki mon annan la ki nouvo, met avek sa ki mon pou gannyen, e fer li vin mon prop art, mon prop artwork, mon prop travay la. Sa legzibisyon i ouver kot lotel La Ila Anse Royale pour tou dimoun ki enterese ziska Merkredi le 23 Out. En bon konmansman lasemenn a tous. Mersi pour swiv e bonswar.